2001 сыллаахха Туймаадах туонатыгар ыытыллыбыт Дыгын оонньууларын күрэҕин сүрдээх ситиһиилээхтик бастакы кыттыытыгар саҕалаата Яков Дмитриев, Кэбээйи улууһа. Дьэ, Яков, бу күрэхтэһии туһунан дьэ кыратык биирдии көрүҥнэринэн кэпсээ эрэ хайдах түмүктэр бардылар? Бастакы кыттыылар Ити кытынным диэхпин наада. Охсой түмүккэ төрдүс буоллум. Ата көрүҥнэринэн атах аньытыр буолугас атах аньытыр бастаатым. 36 метр сүүрбэ сантиметрда. Сүүрбэ. Аха. Окко окко хас болдум? Иккис болдум. Аха. Оны сүүрүүгэ үһүс болдум. Аалага чугас төрдүс бэһис алтыс диэн курдук. Адаг опсай түмүккэ төрдүс место болдум. Бастакы кыттыга нормально диэхэ. Үчүгэй. Дьэ, холор ити бу бүтэһик сүүмэрдии күрэхтэһиигэ путевка ылан бараҥын ордук ханнык көрүнэргэ санаан этон болҕомтоҕун ылбыккыный? Ордук ото бардын системно бардын дьарыктаабытым. Аны тутуммун атак акцеҥҥа тутуммун урбутум даҕаны так кырта ким биир эппиппин ким биир баар эбилли. Атак ыйаамын эбим диэн аалдым. Долгуйан хайаан улаханнык эбиллибэхэ хаалаалла. Дьиҥэ ыйаамын эппим буола бутун нормально атын киирсэхтээдим. Атын атын хайдах атын барааллар. Ити яһымын эбиэмэти дьиэтин олгомматтан бэйэм атах оонньуур оонньууту маастар буолаҕын оннуттан дьэ ол көрүҥэ баар мэһэйдиир диэн санаалааххын да эбэтэр баҕар олор дыгын көрүҥэр көһөбүн диэн санаа кэлэн турар дуо? Яһын эттэххэ өссө үчүгэй буолар. Күүс эбилиннэҕэ. Ыстаныгар эмиэ Өссө үчүгэй буолар. Хата бу кэлин кылларга бэлиэтээн көрдөхпүнэ буоллум я. Онутан мин көрүүбэ холоро дьэ хапсаҕайга даҕаны мас тардыһыыта даҕаны сүрдээх сүдү кииристин таас да илдьиитигэр ити туһунан эмиэ кыратык кэпсээн ылара. Аа, үчүгэй син техника туох син баар уолаттар сүбэлииллэр хапсаҕайга уолаттар бааллар маастардар маска эмиэ маастар чемпион эмиэ эмиэ сүбэлииллэр саабын дьымалаах сүбэ бөҕөтө ол иһин опыт син биир эбиллэн иһэр Аа, Холоро дьэ спортсмен ситиһиитэ иһин биир тренер үлэтэ-хамнаһа диэххэ, ону биирдиилээн көрүнэргэ холоро эйиэхэ дьэ кимнээх көмөлөстүлэр? Биирдиилээн көрүҥҥэ бу туохха мас тардыытыгар Савин Дима көмөлөстө, Удин Евгений, Хапсаайга Улаана Вячеслав Вячеслав көмөлөспүтэ, Модун. Уонна ким Дьулус диэн эмиэ табаарыһым Дьулус уолугар көмөлөспүтэ. Уонна туохха тутумҥа тутумҥа бэйэм бэйэм дьарыктаабытым. Ох сааҕар? Ох саабын, ох саабын туох Людмила, ону Модуҥҥа биир коллегам. Эп оннотон өссө инникитин ханнык күрэхтэһиилэр күүтэллэрий быйылгы сыллаахха? Быйылгы сыллаахха көрүөх. Быйылгы олоҥхо ыһар бырахтаарым даҕаны. Токуйду билиэн көрүөх. Эниибитин. Көрүөх. Ыстана барах маарам ыстаныйын аҕын. Маарам бар ыстана барыаҕым. Состояние зависит. Бэһэ холоро дьэ бу Туймаада ыһыаҕар бэһэ атах оонньуутун күрэхтэһиитэ хаста да эмэ 11 чааска буолбута оннуттан бастыҥ көрдөрүү 35 метр чордон чаһын тымыытар этэ. Эйиэнэ буоллаҕына 36 метр сүүрбэт чаһын тымыытар. Оннуттан хороо була дьон баҕа токуйдууллара буолуо бу дьэ элбэх көрүҥүнэн дьарыктанан атах оонньуутун результата көрдөрүүтэ мөлтүөн сөп этэ диэн онон мин көрдөхпүнэ өссө эбиллибит курдук. Ити причината тугуй? Аа, эбиллэр ба. Атын бычыҥҥынан хайыннахтарына эмиэ биир техникатын хатыыбын ба главное. Техникатын хатыыбын уонна атын көрүҥнэрин бычыҥнарым эбиллэ эбилиннэхтэринэ өссө араабара. Өссө араабара. Главное техникатын сатыахха Дианы бэйэм ханаан. Эпчэ уоннатон бэйэн көрөөччүлэргэр баҕа санааҕын эҥээ көмөлөспүт дьоҥҥор игин. Ээ, олох ким доҕордоох дьоллоох диэбит кылла. Доҕотторум арастан бүгүннэргэ күүс-көмө буолла. Уонна миэхэ ыалдьыбыт дьоҥҥо барыларыгар махтаныам этэ. Бастатан туран кэргэммэр махтаныам этэ. Төрөппүттэрбэр, бииргэ төрөөбүттэрбэр, аймахтарбар, чугас үлэ дьоммор, коллегаларбар, миэхэ ыалдьыбыт дьоннорго барыларыгар махтаныам этэ. Уонна миэхэ ыалдьыбыт дьоҥҥо диэххэ баар. Дьэ, дьэ, көрөөччүлэр дьэ ыһыы-хаһыы уруйдаан аай көрсөллөр маннык туох атын курахтайыларга наһаа маннык көрбөтөм ула билин дьэ Туох дьэн санаа кэлэн туран, ынырык бөгөдьөөччү бары хайдах эбитий? Бөгөдьөөччү бары атын хатын эбит улах манна түһүлгэ диэн тыгын түһүлгэ диэн атын эбит кырдьык. Кэллэ манна музыка баар олох туох атын атын үчүгэй баар. Бөгөдьаллара эн астык баайын күүс-сэниэ берер эбит. Аа манна бисииннэригэ дьэ түһүүрэн таххагытыгар иньэ тугу дьэ токкуйдаан хаддар хапсаммыт киһи дьэн ханаала киирбиттэрэ да. Аа, көҥүл баар этэ. Туга наһаа хайаабатаҕым. Иккис гымматаҕым ол диэн нормально. Представился. Эптэ Яков өссө даҕаны ситиһиилэ кэлэ турдуннар, Дыгын да оонньуута буоллун бэйэн атах оонньуугар даҕаны уонна бэйэн дьиэ кэргэҥҥэр ситиһиилээх буол.